Ato ba nira? Sige. So, yana, bisan kita nagkakaratatawa, ha, I hope po may-ada kita learnings na nababatoan yana nga adlaw, okay? Okay, so, ginaano po paggamit it condom? Number one question, hin-o it nagamit it condom? Pag-iinano ni lalaki, kon diri ka man mapagamit, kamo nga duha nagamit. Okay? Pwede ba nga tanan nga mag-asawa gumamit it condom? Ano ito nagsiring kanina? Pwede ba nga tanan nga mag-asawa gumamit it condom? Pwede. Di ba, siring ko nga tanan nga family planning, mabalik at mabalik kamo nga sentro pagpakiana kon pwede kamo. Kay diri nga tanan nga mag-asawa pwede gumamit. Remember po, it condom made of rubber, made of latex, pwede hiya maka-cause hin allergy. Okay na? So, pwede ba gumamit it mag-asawa? Uy, Joey, buhiga na na ito. Ay, magtinapot kanina pa. Okay, Eduardo, okay. Eduardo, ladies and gentlemen, Mister Eduardo White Texon from Tolosa, Leyte. Okay, so ginaano paggamit, Eduardo ngan Joey, condom? Number one. Di ba? Kapag natawa, bisan mauran, matawa la kita. Sige na, ginaano paggamit condom? Kailangan ba kamiton? Ma'am! Ma'am, kailangan ni Emily kay dito maaram hi Joey. Emily! Sige na, sige na, I will guide you po, Sir Joe, Ma'am Joey. Sige na. Kinahanglan po an condom, if condom man la sila abrihon, so easily tear, diri na kailangan gamiton hin gunting ngan ngipon. Kay ano, kon gamiton guntingon, may possibility na. Okay, so, ginabri na ni Sir Joey, excited. Okay, so now naman, ginaano pagsulod an condom? Number one rule, igsusulod an condom. Dapat igsusulod an condom ha fully erected penis ni lalaki. Ano klase ni nanay? Nautob. Okay, ito, fully erected na ba ito, Sir Joey? Okay na. Before mo po ito i-insert ha fully erected na penis na lalaki, you should hold the tip. Kay ano kinahanglan kakaptan an tip? Ano? Para waray hangin. Good, para waray hangin. Bayot ka. Hangin, ano possibility mahitabo? Mabubuto. Grabe an hangin kadako. Para po waray tsansa makagawas hi sigiliya kay waray space. Okay? So now you are going to insert the condom to the fully erected penis ni Kuya Edward. You hold the tip and then roll it down. Gently and slowly. Amo nga inaanhi ka, bisan ka waray anak. Kay nakabalita ka. Kung nagamit an condom, kailangan pa ba gumamit ng tubig, ng lubricant? Kailangan ba lotion, Vaseline? Kasi the condom is naturally, may-ada na hiya lubricant. Kung igsusulod mo an condom, dapat po ha pinaka-base niya. Diri dapat aadi ha butnga, diri dapat aadi la ngadi. Dapat ha pinaka-base. Hain po pinaka-base? Ngadto nasangko. Hain ngadto nasangko? Ha puno. Very good. Nasiring an puno. Kung may puno, may ugat. Okay po. Sige. Kung kanina po, gintaob na naton an condom, yana, tatanggalon na naton. Kung pagtanggal it condom, asya gihapon po it aton rule. Dapat pagtanggal it condom, fully erected la gihapon an penis ni lalaki. Kay di ba, tatay, diri man karon siring gingawsan ka na nalubay dayon, it will take time. Tama, diri? Diri, makakarit gud ni nanay. Tama na. Depende. Ano, depende? Okay. So, yana, kukuhaon na ni Sir Joey an condom. Kanina, roll it down, yana, roll it up. Hinaya kay mapipilas. Okay, kupos na ito, ma'am. Okay, so yana, aano mo man liwat pag-discard an condom? Uy, proper disposal, kailangan. Oo, sunod, kamo paghigot. Souvenir. Souvenir method, ah. Sige na. Withdrawal kami, ah. Sige na.